Neliphan ke methan ingcham nangkoklo. Neliphan ke methan ingcham nangkoklo. Neliphan ke methan ingcham nangkoklo. Marbor bathu amat. Hala marbor che amdam na pen amethan ingcham ne vanglo. Amar vanlo eso ko ahut. Class 5, 6 malom porhe ahutlo. Amar laso marbor che namji pu mane amethan ingcham nangkorlut. Neliphan ke methan ingcham si na, neliphan nangkorveklo, avi ta dola korplotlo, non nangthek dolang mo chelangbom. La thom abang ke, neli soko, neli dunpik school ta, Sojong Don Bosco dunlo, ningkan hini aphi hostel ta dunlo nangkajui. Father atum nangsabar ere amat. Aphi hostel aponji ta dunlo, ningkan kethom hadak ta, Khasi atum pen, chechok dur amar hadak ta nangphlungjui ningkan kethom aphi Ramakrishna Mission ta. Aphi Hojai Don Bosco ta dunlang. Amat dun ta bom amat. Laso so pena nihu dobon pulo. Amatsi a-ong kachingtunglo pu sanglang damlo. Amat neli hupo alongsi andum chodamlo. Andum cho pen neli Longver High School, Dongka High School dunvetlo. Matric ra second division pass lo. Non CM ta manpitlo nangtum ahirjume pen.